Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар. Добрый вечер, дорогие друзья. На сцене прославленный фольклорный ансамбль песни и танца «Мирас» администрации городского округа город Уфа. И сегодня коллектив с чувством глубокого волнения чествует своего художественного руководителя, заслуженного деятеля искусств Республики Башкортостан, заслуженного работника культуры Республики Башкортостан Нафиру Назмутдиновну Ихсанову. Для поздравления юбиляра я приглашаю на сцену заместителя главы администрации городского округа город Уфа Республики Башкортостан Сантимира Бектимировича Баязитова. Уважаемые друзья, сегодня этот юбилейный праздник мы отмечаем вместе с вами, вместе с гостями столицы Башкортостана, вместе с уфимцами и поклонниками нашей Нафири Назмутдиновны и прославленного ансамбля «Мирас». Позвольте выполнить приятную миссию, поздравить от имени руководства республики. Уважаемая Нафира Назмутдиновна, в день вашего славного юбилея примите самые добрые, искренние пожелания от имени правительства Республики Башкортостан. Вы трудитесь в своей профессии более 40 лет И в каждую сферу деятельности вы внесли свою неповторимую лепту. 23 года вы передавали мастерство хорового дирижирования начинающим музыкантам в училище искусств. Ваши выпускники работают по всей республике и далеко за ее пределами. 7 лет вы возглавляли один из самых прославленных творческих коллективов республики – Государственную академическую хоровую капеллу Республики Башкортостан. Под вашим руководством коллектив достиг новых высот. Сейчас более 10 лет вы художественный руководитель другого значимого коллектива муниципального фольклорного ансамбля песни и танца «Мирас», который в последние годы представляет и прославляет народное творчество нашего многонационального края по всему миру. И все эти годы вы уделяли внимание и самодеятельному песенному творчеству. Ваше детище хоры «Уфимское воспоминание» и «Милый мой хоровод» – неизменные участники городских республиканских мероприятий. Ваша деятельность была по достоинству оценена руководством. Вы удостоены почетных званий – заслуженный работник культуры Республики Башкортостан и заслуженный деятель искусств Республики Башкортостан. Желаем вам здоровья и благополучия, вдохновения новых творческих проектов, поддержки всех ваших начинаний со стороны коллег и руководства. Заместитель премьер-министра правительства Республики Башкортостан Салават Талгач Сагитов. Также искренне поздравляет Нафиру Назметдиновну, глава администрации городского округа город Уфа, Республика Башкортостан, Ирек Ишмухаметович Ялалов. Я засчитывать этот адрес не буду. Также добрые слова написаны в этом адресе, в адрес нашей Нафиры Назмутдиновны. С юбилеем! А также за многолетний и добросовестный труд в области культуры Республики Башкортостан почетной грамотой Министерства культуры Республики Башкортостан награждается Ихсанова Нафиря Назмутдиновна. Подписывает министр культуры Республики Башкортостан Амиля Евгеньевна Шафикова. Нафира Ихсанова родилась в деревне Кигазы-Тамакова Мишкинского района республики. Выросла в большой дружной семье, где было 8 детей. И вся семья была музыкально одаренной. Отец великолепно играл на всех видах гармошек, а мама волшебно пела. Все с детства любили музыку, но лишь Нафира и ее младший брат Нагим выбрали профессию музыканта. Но совсем немногие знают, что Нафира Назмутдиновна изначально хотела стать врачом, как и ее сестры, и даже несколько лет работала медсестрой. Судьба распорядилась так, что Нафира Ихсанова навсегда связала свою жизнь с музыкой. И теперь родной Мишкинский район гордится своей именитой землячкой и очень часто приглашает ее на свои торжества не только в качестве гостя, но и в качестве советника по профессиональным вопросам. Ну а сегодня Нафира Назмутдиновна пригласила их на свое торжество. Мы приглашаем на сцену главу администрации муниципального района Мишкинский район Республики Башкортостан Рустема Маратовича Мусина. Хәйерле кис, ҡәҙерле ҡунаҡтар, Нафира Назмутдиновна, глава булып эшләй башлағас ҡына, яҡыныраҡ беҙ таныштыҡ инде әйме. Мин уже уның ярҙамын һиҙәм, потому что теге әле бейегән ансамбль беҙҙең Эрвел, ул тоже әҙерәк слабинка бирә башлаған, и Нафира апа ҡайтып, железной рукой Анда да тәртип куеп китә дигән иләрдә, ял көннәрендә, бәйрәм вакытларында шулай бит инде. Шуңа күрә зур рәхмәт. Мәйтәм, Нәфирә апа, күпмерәк бирәексең дигәч, юк, алмыйм мин сездән ди. Шуңа күрә районный бюджетны эконом иткән өчен тоже зур рәхмәт сезгә, әйме. Вот. Шушы сезнең авыл, алар Ярт авылының фамилиясе Бабичевлар. Шәйхзада Бабичның әтисе Мөхәммәд Закир ул безнең шул Язы зиратында күмелгән, шулай бит, шуңа күрә без гордостью тоже әйтәбез. Шәйхзада Бабич тоже безнеке дип. И Шәйхзада Бабичның токымы дип әйтәйек, ни инде нәселе вот Нәфирә Назмутдиновна. Без аны гордостью әйтәбез, шуңа күрә сокланырга була. Нәфирә Назмутдиновна нәрсә инде, бөтен мишкәләр исеменнән, әйе. Әйе, мишкәләр исеменнән рәхмәтләр әйтәбез беренчедән, әйме. Шуннан сезгә тазалык, исәнлек телибез. Яратабыз, уважаем, обожаем. Зур рәхмәт, әйме. На сцене заслуженный работник культуры Республики Башкортостан Нагим Бабичев, младший брат Нафиры Назмутдиновны. Наша юбиляр, урожденная Бабичева. Прапрадед Нафиры Назмутдиновны был родным братом дедушки Шайхзады Бабича. И этот вечер сегодня собрал в этом зале очень многих представителей древа Бабичей во главе со старейшим представителем Ахсаном Караридиновичем, которому 95 лет. Наш следующий номер мы посвящаем людям сильным духом и преданным своей родине, таким, каким был Шайхзада Бабич. Вокально-хореографическая композиция «Илкәем». Ай Дунайҙа айлы кистә һыу эсерҙем аттарға. Ай Дунайҙа айлы кистә һыу эсерҙем аттарға. Ай ҡояшҡа әйләнде бит һин килгәс был яҡтарға. Вот уже 40 лет еще со студенческой скамьи Нафира Назмутдиновна работает со многими самодеятельными коллективами. Из них 38 лет в Кировском районе, со дня создания народного ансамбля русской песни «Милый мой хоровод». Этот коллектив – участник всех мероприятий, проводимых в республике. И сегодня одни на нашей сцене. Дорогие друзья, сегодня мы отмечаем юбилей, прекрасный юбилей нашей дорогой, нашей любимой, нашей незаменимой Нафире Назмутдиновне. Огромное, Нафира Назмутдиновна, вам спасибо за то, что вы 38 лет с нами. За сохранение редчайших народных песен этот коллектив награжден почетной грамотой ЮНЕСКО. Творческие и дружеские ноты связывают Нафиру Назмутдиновну со многими районами нашей республики. Сегодня самые активные у нас на празднике. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, уважаемая Нафира Назмутдиновна, я очень рад и счастлив, что мне выпала честь по поручению главы администрации нашего района Бориса Шарифгалиевича Нурисламова горячо и сердечно поздравить вас с сегодняшним прекрасным вашим праздником. Также передать пламенный привет от всех многочисленных поклонников и ценителей вашего творчества, от ваших учеников, от ваших воспитанников, то есть руководителей фольклорных коллективов, а также от всех работников культуры Бураевского района. Разрешите мне вручить приветственный адрес главы администрации нашего района. Здесь самые добрые пожелания, самые добрые слова в ваш адрес и небольшой куштанач от нашего района. Это мой любимый министр культуры Бураевского района Ильгиз Зуфарович. Творческий подарок от Бураевского района. Бәркет таң җилләре искәндә мин җырлармын сине сагынып өзелеп искә төшкәндә мин җырлармын сине сагынып өзелеп искә төшкәндә. Я приглашаю на сцену главу администрации муниципального района Янаульский район Республики Башкортостан Ильшата Агзамовича Вазигатова. Добрый вечер, уважаемые участники красивого торжества. Нафира Назмутдиновна 20 с лишним лет сотрудничает с Янаульским районом в рамках проведения мероприятий, называемых Моңға бай тальян гармуны һәм Содружество, Берҙәмлек. Шушы мероприятияларны, вот, то, что я назвал, она является не только вдохновителем этих мероприятий, она является режиссером всех этих мероприятий массовых. Это у нас получалось всегда на отлично. И янаульцы вас любят, передают большой привет. И сегодня тоже мы с делегацией, тоже со своим министром культуры Янаульского района, с заместителем главы администрации по социальным вопросам, мы здесь с удовольствием участвуем на ваших торжествах. Я вам желаю еще раз от имени всех янаульцев, всех благ, чтоб ваши близкие больше вас радовали хорошими вестями, и у вас все получалось. Мы вас всегда рады видеть на Янаульской земле. Все, что вот я сейчас не досказал, здесь написано, на досуге почитаете. И, как Ильгиз сказал, небольшой күстәнәс. На сцене ансамбль тальянистов Янаульского района. Сегодня в этом зале присутствует заслуженный деятель искусств Республики Башкортостан Зайтуна Хатыповна Губайдуллина. Мы просим выйти на сцену еще одного педагога Нафиры Ихсановой. Заслуженный деятель искусств России и Республики Башкортостан, народная артистка Республики Башкортостан, профессор Эльвира Хайретдиновна Гайфуллина. Впервые судьба меня столкнула с ней в 1980 году, когда я начала работать сама в институте. Вот она пришла уже взрослым человеком, конечно. Может быть, не всегда со мной соглашалась. Я еще тоже была достаточно юным человеком. Вот. Но, тем не менее, это были интересные годы, разнообразные. Вот, потому что Нафира, я уж позволю тебе так ее называть, она, конечно, умела и знала очень много. Лучше спросить, чего она не знает в жизни. Закончились годы учебы, потом она начала работать в училище искусств и начала поставлять мне своих учеников. Я их с удовольствием принимала, потому что возникала некая преемственность. Потом семья появилась, 4 детей. Я считаю стойкостью и героизмом то, что она воспитала 4 детей, из которых 2. Ну, может быть, это не стоит говорить, но тем не менее, это дети не ее, но они стали ее. Потому что... Да. Еще раз повторяю, это большой женский героизм. И я наблюдаю за тем, как эти дети отдают ей все то, что когда-то она вложила в них. Это очень добрые, очень внимательные дети. Я желаю тебе такого же неиссякаемого совершенно оптимизма, потому что ты никогда не впадаешь в какое-то уныние. Это для тебя совершенно не характерно. И да, не дождутся, верно. Быть такой же оптимисткой, быть такой же молодой, потому что, ну, в нашем таком юном возрасте мы еще много можем и многое, многое умеем. Поздравляю, Нафира, тебя с праздником. Нафира – это Нафира. Больше нет такого. Единственное могу сказать, что она только нервы кое-какие у меня вобрала в себя, и теперь уже не жалею, что они строятся, отдаются людям, и мне тоже достается. Сейчас я хочу маленький свой подарок преподнести Нафире, снимая с себя. Ой, потому как Мирасу, руководившему человеку, кроме такого вот национального подарка, я не нашла ничего лучшего. Спасибо большое. Ну что вы. О, это дорого Вот стоит. видите, вот Да, видите. да, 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 да. О, спасибо, спасибо. Давайте я сама. Спасибо большое. В общем, желаю ее детям Спасибо большое. таких же успехов. Они очень в успешной дороге, за ней идут. И я интересуюсь, какие у них успехи. Успехов очень много у ее детей. Балаларының изгелеген күреп, үҙеңдең һаулығыңа шатланып, үҙең эшләгән эшләреңә шатланып, һәр ваҡыт шулай коня остановит и в избу зайдет булып йәшә. Туғанҡайым, балаҡайым. Вокально-хореографическая композиция «Өлгөр». хәлем юк. Син җаныем дия-дия инде үләр хәлем юк. Яшь егетләр биләп килмиләр, яшь егетләр биләп килмиләр. Кызлар белән безне аруны да белмиләр, кызлар белән безне аруны да белмиләр. Эх, кызлары да кызлары. Алма пешкән тезелеп, килеп төште өзелеп, алма пешкән тезелеп, килеп төште өзелеп. Алма кебек матур кызлар биеп йөри өздереп, алма кебек матур кызлар биеп йөри өздереп. Алда булыр чагыбыз, илдә булыр чагыбыз, алда булыр чагыбыз, илдә булыр чагыбыз. Безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз, безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз. Hey, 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 hey. Алда булыр чагыбыз, илдә булыр чагыбыз, алда булыр чагыбыз, илдә булыр чагыбыз. Безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз, безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз. Безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз, безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз. Алда булыр чагыбыз, илдә булыр чагыбыз, алда булыр чагыбыз, илдә булыр чагыбыз. Безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз, безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз. Безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз, безнең җырлап биеп йөри торган чагыбыз. Фольклор у нас в крови, независимо, где мы живем, говорит Нафира Ихсанова. Республиканский центр народного творчества очень часто просит Нафиру Назамутдиновну дать мастер-классы в регионах России, где проживают башкиры. Но я думаю, обо всем этом они расскажут сами. И я приглашаю на сцену заместителя генерального директора Республиканского центра народного творчества Нафису Булатовну Тулубаеву. Хөрмәтле, беҙҙең һәм ғиззәтле Нафирә Назметдин ҡыҙы. Беҙ уға мына мөмкинселек булып, ошондай үҙебеҙҙең хөрмәтебеҙҙе күрһәтә алыуыбыҙға бик шатбыҙ. Сөнки сәнғәт кешеһе һәм мәҙәниәт кешеһе һәр ваҡыт эш менән була, ул кешеләргә байрам ойоштора, үҙенә байрам булмай, ул уның эше. Бөгөн Башҡортостанда 20 меңдән ашыу мәҙәниәт хеҙмәткәре исеменән һәм уларҙың етәкселегендә шөғөлләнгән меңәрләгән үҙешмәкәр сәнғәт түңәрәктәрендә ҡатнашҡан таланттар исеменән Нафирә Назметдин ҡыҙы, мин һеҙгә ысын мәғәнәһендә ҙур һаулыҡ теләгем килә. Нафирә Назметдин ҡыҙы хәҙер инде Башҡортостанда ғына түгел, күрше өлкәләрҙә йәшәгән милләттәштәребеҙгә лә үҙенең ярҙам ҡулын һуҙа. Бөтә булған белемен, бөтә булған тәжрибәһен уларға тарата һәм уларҙы өйрәтеп, Башҡортостанға алып килеп, кемһелер уҡырға керә, кемһелер беҙгә килеп үҙенең талантын күрһәтә. Мына был да бик сауаплы эштәрҙең береһе. Мин һеҙҙе юбилейегеҙ менән ҡайнар ҡотлайым. Ижади үрҙәрегеҙ әле алда булһын, өлгәшелгән үрҙәрегеҙ сик булмаһын. Һәм әлбиттә бөгөнгө Башҡортостаныбыҙҙы данлап йөрөгән мираҫ коллективы ул инде тағы ла үҙе бер иҫ киткес мөғжизә. Бының өсөн тағы ла бер рәхмәт. Мин һеҙгә һәр ваҡыт һоҡланып ҡарайым, һәр ваҡыт эшегеҙ шулай алдын булһын, һүҙегеҙ ҙә йығылмаһын һәм ошолай балҡып йәшәргә, йондоҙ булып йәшәргә яҙһын. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Бына Нафиса Булат ҡыҙының һүҙенә мин ихлас ҡушылам. Хазина тапшырыуҙарын әҙерләүсе булараҡ, күрше өлкәләрҙә булырға тура килгәне бар. Мәҫәлән, Һарытау өлкәһе Кәмәлек йылғаһы буйында йәшәгән башҡорттарҙа мин 4 хазина тапшырыу эшләгәйнем. Һәм ҡыҙығы шунда, беҙ Нафирә Нәжметдин ҡыҙы менән ошо Кәмәлек буйындағы халыҡ йырсылары тураһында бер кимәлдә һөйләшә алабыҙ. Ул да уларҙы белә, улар менән эшләй. Тағы нимәне әйтергә теләр инем? Нафирә Нәжметдин ҡыҙының яҡын әҡрәбәһе, олатаһы тип әйтәйек, Бөйөк Шәйхзада Бабичтың Ҡурайҡайға тигән шиғырын һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ. Был шиғыр йөрәк ҡаны менән яҙылған. Был шиғырҙы тик ҡурайҙы бөтә йөрәге менән тойған кеше генә яҙа ала. Баҡ тиһәң, Бабичевтарҙың нәҫелендә мәшһүр ҡурайсылар ҙа булған икән. Сәдерислам бит. Сәдерислам бабайы Бабичев бик мәшһүр оҫта ҡурайсы булған икән. Нәфирә Нәжметдин ҡыҙы бына шундай нәҫелдән һәм уның бүтәнсә булыуы мөмкин дә түгелдер. Успешную студентку Института искусств с 5-го курса приглашают преподавать в Уфимское училище искусств, где она проработала 23 года. А дальше еще интереснее. Народный артист Башкортостана Тагир Сайфуллин уговаривает ее возглавить Башкирскую государственную академическую капеллу, основателем которой сам является. Прошло немало лет, но записи помогут нам освежить в памяти приятные моменты. На сцене народные артисты Республики Башкортостан Фадис Ганиев и Халид Фатыхов. Дүрт балаға өстәп, беҙ күпме балалар анда шул йортта үҫтек, хөрмәтле дуҫтар, туғандар. Әйе, Айнур, менә покорный ваш слуга дип әйтә, сезнең кырыгызда басып торучы шушы Тагирлар, Айсылулар. Тагирны хәзер менә җилкәгә Айнур берсе бер яклап атланып бирәләр, икенче яклап Тагир атланып бирәләр. Икесе дә хәзер 2 метрлылар, моның хәтлеләр. Ә без һаман да яшәй бит. Иң яшь төпчек малаең барыбер мин булып калдым, Нәфир апа. Менә шул заманда чынлап та җырлар аларның өйләрендә эшләнә торган иде. Менә шунда эшләнгән, Казанга алып барып, без рәхәтләндереп конкурста җиңеп кайткан җырларның бересе 91 елда. Фәкать шул вакытта анда синең дә өлеш, Нәфир апа, зур бит бу җырда. Әйдә шуны бер, шушы җырны бер биик әле. Озак яшә. Эх! Нәфир апаның юбилеена аҡны киеп килгән булган, хәштерүш. Әйе, җиңгәйгә, конечно. Матурлар әйбит. Әйе, нык матур, әйдә, давай. Сандуғаштар булып сайрый тамам түзә алмам инде. Уфаларга мин гел барам, гел барам, диләр алам. Шунда йокысы татлы була, шунда да уйлап алам. Таң йокысы татлы була, шунда да уйлап алам. Уфаларга барулар, сирин эшелегенә, шул уфаларга барулар, сирин эшегенә, янулар киюләргә, синең эшеңә. Уфаларга барулар, сирин эшегенә, янулар киюләргә, синең эшеңә. идләр, идләр, гөлләр. Син минеке, мин синеке. Идләр, идләр. Aferin iyiler, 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 güller, şal, iyiler, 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 güller. Siminiki, misiniki demedi bilirger. İyiler, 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 güller. Siminiki, misiniki demedi bilirger. İyiler, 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 güller, şal, iyiler, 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 güller. Siminiki, misiniki demedi bilirger. İyiler, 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 güller. Siminiki, misiniki demedi bilirger. Siminiki, misiniki, misiniki, siminiki, siminiki, misiniki, misiniki, siminiki, siminiki, misiniki. Ah. 91 yıl түгел, әйе, Хәлит абый. Мин 50-гә җитеп киләм, син 60-ка. Ну, дәрман бар әле әйбәт. Син минеке, мин синеке. Син минеке, мин синеке. Мин синеке, син минеке. Син минеке, мин синеке, мин синеке, син минеке, син минеке, мин синеке, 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 син минеке, син минеке, мин синеке, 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 син минеке, син минеке. Нәрсә булды? Телеңне сындырасың бит инде. Сындырсаный! Минем мишәр теле шундай сындыра торган тел. Син минеке, мин синеке. Җан кисәккәем димәдең бит. Элгәре. Народные артисты Республики Башкортостан Фадис Ганиев и Халид Фатихов. Слишком рано Нафира Назмутдиновна осталась одна с детьми. Но ее оптимизм, жизнелюбие помогли пережить самые трудные минуты. Теперь у Нафиры Ихсановой 8 внуков. И я думаю, это не предел. Это ли не самое главное богатство? Әгәр дә шундай исем булһа, мин ҡоҙағыйыма Башҡортостандың атҡаҙанған ҡоҙағый тигән исем бирәм. Оҙон төндә киске уттар һүнгәс, һыҙылып ата ауылым таңдары. Онотолмай мәңге иҫтә ҡалған әсәйемдең орсоҡ моңдары. Төннәрен йоҡода ҡалдырма, юҡһынып йөрәген талдырма. Һин генә һәр ваҡыт уйымда, әсәйем, айғырма. Тура килде ауыр заманалар, яҙмыш беҙҙе ситкә таратты. Ғәзиз әсәй изге юлға беҙҙе аҡ бәхеттәр теләп оҙатты. Төннәрең йоҡоҙа ҡалдырма, йоҡлап Кайгырма. Һин йыраҡта, әсәй тыуған яҡта, тиҙҙән ҡайтам, сығам юлдарға. Бәйлән, бәйлән, йөрәк йыуат, әсәй, ҡайтам рысыҡ йырын тыңларға. Төннәрең йоҡоһон ҡалдырма, юҡһынып йөрәген талдырма. Һин генә һәр ваҡыт уйымда, әсәйем, ҡайғырма. Төннәрең йоҡоһон ҡалдырма, юҡһынып йөрәген талдырма. Һин генә һәр ваҡыт уйымда, әсәйем, ҡайғырма, әсәйем, ҡайғырма. Солист фольклорного ансамбля песни и танца «Мирас» Ильшат Шайхулин. На сцене вокально-хореографическая композиция «Юаса». Yırtış, yırtış! Представители морского собрания, я прошу вас подняться на сцену. Я тоже Иксанов, Ренат Хисматович, руководитель пресс-центра Морского собрания Республики Башкортостан. Все моряки республики, узнав, что юбилей, многие отгулы просить начали. И от имени председателя морского собрания Юлая Азаматовича, вот там приветственные адреса, не буду я читать. Вас поздравляет Мелеузовский район, филиал морского собрания, Кармаскалинский, Дюртюлинский район, Альшеевский район, моряки города Салавата, моряки города Стерлитамака и вашего родного Мишкинского района. Ваши моряки самые активные в Башкирии. Они могут и на гармошке играть, и плясать, и петь. Ваш талант наш удивляет. И мы с вами дружим уже не первый год, и совместные вечера. Конечно, мне трудно после министров говорить, я волнуюсь. И от всего сердца, от всей души желаем. И вы очень нас радовали в честь 70-летия Победы. И вы еще цементируете все народы. Вот здесь мы стоим, люди 4 национальностей, мы все дружны. И на сцене мы с удовольствием посмотрели марийские талантливые выступления, русское, башкирское, татарское. Мы единый народ, мы не победим. И пока у нас такие руководители культур, оборона наша будет крепка. Всего вам здоровья. Спасибо вам огромное. Спасибо. Будьте здоровы. Нафира Назмутдиновна, еще с этой стороны поток теперь красавец. Дорогие друзья, наш юбилейный вечер продолжает ансамбль русских народных инструментов «Забава». Руководитель, народный артист Республики Башкортостан Виктор Ярцев. Солистка Алена Завьялова. На гармошку, на двухрядку я сирени положу. Веселей играй сегодня, гармонисту накажу. Гармония моя, да гармоночки, золоченые да уголочки. А ты играй, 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 подголоски подбирай, золоченые да уголочки. Кудри вились, завивались и ложились на плечо в озорного гармониста. Я влюбилась горячо. Гармонь моя, да говорушечка, а веселей играй, да мой Ванюшечка, а ты играй, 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 подголоски подбирай, да веселей играй, да мой Ванюшечка. Не смотри по сторонам, когда со мной уголочки, золоченые да уголочки. А ты играй, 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 подголоски подбирай, золоченые да уголочки. А ты играй, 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 подголоски подбирай, золоченые да уголочки. Скоро исполнится 10 лет, как по инициативе администрации города фольклорный ансамбль танца «Мирас» стал существовать как ансамбль песни и танца. В этом немалая заслуга Нафиры Ихсановой как художественного руководителя. Коллектив при поддержке Управления культуры и администрации города Уфы стал визитной карточкой не только столицы, но и республики. Я приглашаю на сцену директора фольклорного ансамбля песни и танца «Мирас» администрации городского округа город Уфа, Республики Башкортостан, народную артистку Республики Башкортостан Илизу Кагармановну Нугуманову. Уважаемая Нафира Назмутдиновна, от всего коллектива фольклорного ансамбля песни и танца «Мирас» и лично от себя душевно, искренне хочется вас поздравить с вашим юбилеем. Пожелать вам крепкого здоровья, душевной гармонии, позитива, неиссякаемой энергии и, конечно же, творческого успеха в нашей именно творческой работе. С юбилеем! Фольклорный ансамбль песни и танца «Мирас» администрации городского округа город Уфа. Художественный руководитель ансамбля, заслуженный деятель искусств Башкортостана, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан Нафира Назмутдиновна Ихсанова. друзья, огромное вам спасибо. Один в поле не воин, конечно. Вот мои помощники, главнейшие помощники Мираса, это Исламетдин Ризатдинович Мамбетов, Сантимир Виктимирович Баязитов, наш город любимый. Мы в ответе за то, что они нас содержат. Вот в первую очередь им спасибо. А потом Мирасу. Спасибо родным, спасибо друзьям. Ну, всем спасибо. Спасибо любимому коллективу. Понимаете? Балетмейстеру Елена Юрьевна, дорогая, выйди, пожалуйста, сюда. Тебе огромное спасибо, моя хорошая. Эльвира Хайретдиновна Гайфуллина, огромное вам спасибо. Балету, это вы мое чудо. Спасибо вам огромное. И, конечно, хору любимому спасибо огромное.